Wek awaca ni kiti ki ada ka kimito nongo gin. Atye ka yelo wa dano ka. Kiwek ngom wek obed agonya. Kiwek ngom wek obed agonya. Kiwek ngom wek obed agonya. Okidi myero kitim ngo? Kigonyo. Okidi myero kitim ngo? Kigonyo. Koye tibe cule ye. Koye tibe ngiye ye. Bedo koye. Gonyo okidi o. Iwek ngom wek obed agonya. Iwek ngom wek obed agonya. Okidi myero kigonyo. Kwer tye ma ngeyo ye. Kwer tye ma ngeyo ye. Awot goyo. Pari. Pingo gitye ki lucam kit-ti? Kwer ki ye. Alonyo yin. Kwer ki ye ye tye ma latin ma nicam nor kom ngom me. Mene mene mene. Giwek ngom wek obed Agonya. Giwek ngom wek obed Agonya. Okidi myero Kigonyo. Okidi myero Kigonyo. Ka lucan ngom gipe ci giwaco iwaci ka gudeng. Lucan kome Ngom ada nire ki laro. Yaka kiyeto kidi ni laloo yenyo ngom me timo ngo? Ka en onywalo adi? Kiyenyo ngo ki i kom ngomwa? Kiwek ngomwa kubed Agonya. Kiwek ngomwa kubed Agonya. Okidi myero Kigonyo. Ka cik me Uganda cwako wan weng ci wamito ni kikonywa. Ma gwoko ni nongo konyo. Laro ngom me ngo? Poro pi lacan. Iwek ngom wa kubed. Gonya. Iwek ngom wa kubed. Gonya. Okidi myero. Kigony. Kiwek ngom wa kubed. Gonya. Ka itinne adi? Pen lok ma tin tye waco ni wan lucan omyero obed agonya i nyim gamente. Ka twerwa pe ci giwacciwa ka maleng. Cik tye tye ni ka jo ma tye ki litino weng kikwany ngom giko nongo kare ma piang iwilo Kiwek ngom wek obed agonya. Kiwek ngom wek obed agonya. Walego gamente me agago me konyowa. Ki ata kec kikwanyo cam ki puro ki poto in itamo ni ngo cam kaka ipuro ki poto in ikwo ni ni Me lobo Uganda. pien itye ka puro cam moko in ipuro cammi ki onya i ngom. An apwoyowu ba, apwoyo ba, apwoyo kit ma wun wubino kwede bene kuman ko. An angeyo ni wun wuwoto ki ngat acel ma nongo olo to bicung pi wun. Kuman ko, wuye wek alwong ngat acel-li wek otittiwa peko ango ma tye, ci waneno kit me cobone i yo maber. Kuman ba? Ok. Mamwol bene. Kuman ba? Pwoyo bwana RDC kacel ki Speaker me Agago. kacel ki Honourable Council ma cung pi wa i Town Council. Yiwa tye ka cwer dok cwer dok cwer. Wan macalo anywalli me Agago Town Council wangeyo ni omyero wakwo i kom ngom matidi ma wan watye kwede. Ento ka oo i kare ma ngatti moni mito ngom, Ci pe olubo procedure ma omyero en okwany wek owil ngom. Ci oyokke ki bal ma obedo tye pien pe owilo ngom kakare. Nongo lwak peke ki bal pien gamente onongo oketo cik ma omyero en olubi. Cwercwiny ma wan watye kwede kobeddi en aye Jimmy ma en aye opira Jimmy owilo ngom ki i Agago Town Council i Ngora ento pe olubo procedure me wilo ngom wa caden ma obedo tye ma oteno ngete i kare ma en wilo ngom. Pe gubedo tye ka neno ni boundary ma kitye ka nyuto i jami tye kakare. Ma tin dong obedo racce loyo, lucat ngom ki jami ocato wa area ma onongo gin gitye ka pidde kwede ki litino pa Daniel. Lacen litino pa Daniel oloyo kot. Tyen lokke ni nongo en ngomme dong orweny. Area ma Franka owilo odonyo i area ma litino pa Daniel oloyo ki kot ki iye oko. Medde ki ka ma dano owilo, Kobedo ma waloko ni dano ma romo 75 tye ma ki displacing gin niwok ki i ngom ma Jimmy Opira ma en aye tye cwar mego Franka owilo. Ma dong tin cwero yiwa loyo bwana RDC wamito ni waniang ka cik me Uganda ni tye ada ma gwoko lulonyo dugu wa piny wa bot ngat ma kwo ki awal keken i ode ci gikonywa. Lawur kimako okidi ma en aye tye dok the rightful owner of the land kun kiyeto waraga ma okidi oloyo ki kot kede ni mono waraga tye fake. Lapenya tye ni kot me Uganda tye fake? Ka kot me Uganda pe tye fake ci pingo kiyelo okidi? Wamito ni okidi kigony. Wamito ni ngomwa kiwek obed twolo. Ka lok ma tye kicito i kot ci kilub ki kunnu ma mako kot me ngom. Mono aye kokowa wan-ni ma watye. Man-ni ma ineno-ni madwonge odongo woko pien watamo ni dye district headquarter kany ding. Kiniga ma dano tye kwede ka guo kany ci rac. Man aye manokke ma wayero to represent nyo ni me cung kakar jo ma igi tye ka cwer ki woko. Man ni pe politik. Ka lok me kuc pa lwak ki twero pa dano tye ki wek dwono lok, wan obino wamito kony pa gamente. Apwoyo. Apwoyowu ba, apwoyo kit ma wun wuo kwede. Cwiny waco ni ka ii lit ci iyabo doggola ikato woko. Kuman ko, an atamo ni kit ma wun wuo kwede, kit ma wun wuwinyo, wan owinyo bene lokwu, gamente pe ling kuman ba, gamente gin mo ma diyo lwak. Dok kot me Uganda kit ma wan wangeyo kwede, gamente oketo kot-ti ni tye ki tyen lok. En aye oweko kombeddi rate me timo jami maraco bene tye adok piny nino ki nino-ni pien kot tye ka konyowa. Kuman ba lutwa. Ci peko ma wun wukelo wunu kany, an angeyo maber ni lok ma wun wubino iye-ni, won kom me abic gin ki RDC gi oo kunu. Ma olokke enoni nongo joni tye ka tic iye maber. Kuman ba? Dong gin ma otimme lawor an awinyo na aneno odiko pien latela ma mu obino i opic botwa owacciwa gin ma otimme. Adada ene ni an dong agoyo cim i police. Kuman ba? Ka niang ni Albert, nyinge Albert ko? Albert Okidi. Eh, kiwaca ni ki min ode. Kuman ko, ci loki eno ni wan pe oling. Kuman ba, agoyo cim bot DPC, agoyo cim bot CID ni kimako pi tyen lok ango, count ango ma tye i kome. Ci gin otito, awaco ni cucut ka an aa ki i kacokke, wun wuneno an kobedo aa ki i kacokke, kacokke lok me kwano dano. Awaci ka an aa ki kany cucuti, an abicito kunnu. Ki dong lok ma in iwaco ni karatac tye, wan wamito karatac eni. Kuman ba? Karatac eni ka tye wun wumi ki wan. Okay. Ma nyuto kit ma dong nongo kot Bwana kinywala RDC kwede. kacel ki won kom wek akwany cawa man me mini lok madok i kot ma litino ka Daniel owok iye. Litini guwok i koti angwen mapatpat ma gin giloyo weng bene. Man-ni ma dong kudi obino-ni dong obino macalo the last defender i kwo pa litini. Pe me mini mapol, ye wek ami court order acel ma omoko ni litino-ni gin aye wegi ngom ma tye iye en Albert ma kimako-ni ma gin aye ocato i jo mapol ngom ma dano madwong tye ka kwo i ngom ma gin aye omini dano tye ka kwo iye-ni. Wek dok amini detail mukene, ibinongo ki i waraga ma loya ma megi ma kilwongo ni Lobo Akera Stephen and Company Advocate omiyo waragane eni. Ki waraga mapol ma wabikelone tek ki mitte. Lokwa tye ni kiye kiwek dano gubed ki twero ma gamente omiyo botgi-ni ki doki kuc ma Lacwec omiyo, ma myero dano gubil ki i lobo-ni kun wok ki i tela maber ma watye iye-ni, kiweko ocung ka mano. Rodde pi yenyo ni in aye iyeng ci dano kuden can ni wan odegi ki i agago kany, wan odegi. Wan ongeyo ni lucan pe ki cente me defending onyo me cung pigi i kot ma kitamo ni kiwilo. Ento iwa yom ni nongo gamente tye oweko wakemo lutelawa, oweko wakemo opic pa president i district level wek kikonywa. Mono aye lok ma tye. Apwoyo documents ma wun wumiyo. An anen ma an agoyo cim me penyo district CID owaca ni en tye wol ma agoyo cim bot DPC bene owaca ni en tye i opic ci oweko ma an aloko ki district CID apenyo awaci kit count ango ma tye i kom Okidi ci en obedo ki kare me tita kuman ba ni gin icito piny kunu ginongo ni jami mogo tye ma ngo ma Okidi obalo opuko so gin gitye a acting i criminal part of it ok ci awaco ni inge tyeko ka cwakke ni cucuti an abi o wa i police ki bene wan ocito waneno ki wangwa ka kwer ma kiwaco ni jami ni kibalo iye kon lutela ma mewu ma naka nengi oo bene kany, awaco botgi ni, Kadi dong an acito pud i kacokke-ni, wun wutel yo, wucit wunen kong ka kwer ma giwaco ni lawor kinongo kipuro ngo? Kipuro cam kibalo oko-ni. Kuman ba lutuwa? Ci wan bene macalo lutela ma tye i distrik wabicito bene waneno wek wabed caden. Kon nongo walubo ngo? Wakubbe ki waraga ma mu ma wun wuwaco ni okidi ngo? Okidi onongo dong oloyo kot con. Kuman ba lutuwa, legana dong tye ni ka gino mo tye, ok, ka gino mo tye, pe omyero wakeji. Kuman ba, pe bene omyero wamako wunu cik i cingwa, pien ka dok in imako bene cik i cingi, Ci in dok cik ngo tiyo bene i komi? Iwinyo wayo? Ka loko mo tye kiter mot, pe kicit kitim gin marac. Kuman ba? Bene ka gin mo tye, ngom mo tye kitye ka larone, ngat mo ocito opito ginne-ni, cik tye. Itye ka winyo wayo? Ka in icito doki, icito dok ka cako timo gin mukene, weko keci pe doko mit. Ka dong in itye ki waraga moni, itye ki dong jami mogo cik dong tye ogengo ngeyo maber, in lubi offices ma ngeyo cik tye. Watye ki office pa won kom, watye ki office pa RDC, watye ki kot tye, watye ki police tye. Ci lokki ni ka wan otero ko mot ma in ibino botwa maber, ci lokki weng tum mapwot. Kuman ba lutwa, wek atye alego ni yo ma wun wubino kwede ni wan wapwoyo, wajolowu. Opic pa RDC ki opic pa won kom pe gitye ka ling dok bene pe gibuling i lok eni. Kuman ba, lok ma diyo kom lwaki pe tye gamente mo ma romo ling iye. Wutye ka winyone we? Ci wuyena, won kom tye kany, won kom bene ngeyo kobedo ka ma keci eni tye iye wek en olok kwedwu bene. Won kom ajoli. Apwoyo ladit RDC. An apwoyo wun jo me Agego Town Council ma wubino kany. An ki wun wangeyo ka kwene wan oo iye ki lok-ki. Ci dong ki gum marac, ladit RDC wadonyo i kancil dong. We, we organize this meeting on sort of environmental and social issues. No, this one is junior. Senior member and This one is junior. This one is not. So we leave the house for you. No, you don't have to. Then we can start out. No problem. Eh, no, pero ka lok ki do pero wetu ni apo biu ka ngata ko rem bino ya. Mo mo bino kanyi kendo telo ki kanyi. La chu ma president ochimo ti bene kanyi lok me kuc nyo pe pa kuc. Aber wachi unu ng'eyo ka kweno wan o ye dit RDC lok no no wan do wacha wachero ho ker ka kamo. Pien ano warga ki bot John ma tye ka koko gucoyo petition ni myero akonygi ci kare ma onongo wargane acako cwalo kwena bot ngat ma gin koko i komgi ki ludito ma kany ma ngeyo lok me ngom kany. Dong wabedo ka cokke wa adek, aryo an abedo ki koma, me acel wawoto wa dye lum kun naka kot ki ryemwa ni bene oryemwa. Waye ni myero wabin wabino bed kany wek wan wago plan kit me cito ka lok kwede kunnu. Ento cokke wabedo kany i ceng cabit mukato-ni, wamoko ni myero wadoki i dye lum kunnu. Ci nongo an angeyo ni lokwa-ni ma tye calo rino tal nyo mediation obimedde. Ci dong ladit RDC ka ka ma oo iye-ni, an bene alegi ni kom dok ikonya. Ee, pien mega-ni mito nongo niye obed kin jo adi? Jo aryo-ni. Ka dong odoko ruruc ki teni, lokke nongo dong ngo? Lokke nongo dong tek. Kit alworo tye bot jone, in macalo icung pi security, in dong inen kit me kwero cwiny jone, kit me neno ni lworo ma gin tye kwede, pien amako dong tye, ngat mo tye agonya dong pe, in ikonygi. Ka ce iyewu pud tye ni wan omedde ki laro lok wan-ni, pien wan dong oloko ki ludito, ludito ma a ki tung ngora, ludito ma a ki tung ajal anyira, ludito muyaro tonge, ludito ma a ki ajal lajwa, munongo gin tye ka miniwa tam. Lok kom ngom-mi, anga ma nen tiyo kwede? Anga mutiyo kwede mwaka mene? Ki dong bene ladit RDC naka ne wabedo ka lok wan ki vice na. Waraga meno waco ni mukene tye bote dong pe bote ma kingolo lok ni kot eni ma kiyimo i kom dano eni ni kot oryemo woko. Gin ma onongo odong ma ne wan oloko ki diko wan ki vice en me cono waraga i kot minwa sketch map ngomme ma ingolo ni lok dong oloyo jo cani. Ditte rom mene tye ka kwene? Wek wan dong waciti, pien ingeyo ka wan ocito kunnu, jo ca-ni, jo ca mucato ngom-mi, waco ni, 'Kanya kiloko iye-ni tut tye ka ca iye. Jo muloyo lok waco, 'Kanya kiloko iye-ni tye kanya iye. Angeyo ni wungeyo lok ka te waco-ni, lok te to-ni. Ee, ci wan dong mitti koti dong kong kuwacciwa. Kaka ma wun wubino neno locust, kaka wun wungolo, pien cal pa Armorina, Ayuba Armorina-ni, kibino kiwacciwa, pien lok oloyo woko. Ci onongo dong odong ki wan me ngeyo ni kop ma ne lutino opino ki Ayuba Armorina ci lok oloyo Ayubi-ni, ngo me a ki kany wok ki kany dok ka cane. Ci wan bene wacci ba, in ba, pe ilwenyo i kom kot, pien gin ma kot dong ongolo-ni in pe itiyo iye. Co wan onongo dong ki nongo waraga ki kot me waco Sketch map, Ngom ma kingolo-ni tye ka kwene pi ngom gin aryo pien kot kingolo man tye bot gin aryo, acel man aye ma pinyi ki acel man ka car. Ci onongo dong lok me rino tale dong pi kumalo ka car. Ngom ma onongo kot pi ango? Pi ot tye iye ni. Dong wan obitiyo ki ludito, ludito biwacowa ngom i ngom anga wek wan ocub lok-ki. Rino tal ominigi tam pien pe kwani rino tal mediation. Pe wungolo calo mego agotta waco ni, Oda namba acel, ngom pe megi, namba aryo, cul koc, mego kit ki tuk, mego wacci wun lutino acel, wun ojirani, ngom-mi camo ki kuc. In, pol dano waco ka kany onongo amani pe o iye, wek obedi, ci in bene weko cen oringo tal jik ki tenu. Ci atamo ka kany oo iye ni, in kadi ikonywa. Ka oo ka kanya kimito megwa me lok aloka. Pingo waloko ba? Ceng ca waloko kany nyaka wacak atir pi dyewor aryo. Wan atye atera me konyo dano, atye atera me konyo dano. Pien lok kaka lok aloka, i nge in ibuto i ot, inino aa naka diko itimo gin me medde ki timo gin ci itimo. Ento ka odoko lweny ma omako latong ki panga, naka en oryemo dano ni bedo pe buto i ot pien ngeno ngom nongo tye ka ngo? Tye ka yenye. Ci bene lok RDC owaco ni Gar ma kitimo weng kitimo ma lube ki ngo? Ki cik. Acholi bene waco ka lapini ber in iloyo ngo? Iloyo lweny. Ka lapini ber in iloyo myel. So pe walok ka timo gin mo, pe walweny, pe wabalo kit ka ngat mo. Wakemo mere ki lok kom ngom iye ni ngom me mega kot bene dong oro ni ngo mega kite mi RDC ni kite an bene abicoyo waraga kot me niango ka kwene ma ne kot oloko iye ni wek an nongo dajeng i lok pa kot ka ngat adek lok ka kot dok i kot cik waco ni ka in pe iyeng ki lok ka kot kot namba aryo ni cit i kot namba adek namba adek cito malo ki tyen kilwongo ni apil i kor apil ci lok ka mere tye butu ni tiyo ki cik. Lubo ki cik, Ngat otuko ocung i wi cik, wek cike obed ngo? I wiwa. Man wun wubino wutimo maber, pien gin na ngat mo obalo bene pe, ngat mo oyeto bene pe, otyeko lokke, otyeko timo gin marac ki cik, ni ka gin odi i kok, man wun wubino wutyeko akoko akoka. Ci dong koko wun wubino kwede bot ladit ma loyo lok kom security, angeyo ni wun wukur kit ma gin bidok kwede iye. Mego cani, wek kong kwan owek manok. Ka dong odwogo ni a dok oo i lok alara ma kite ki loko ni nyo mego wan tica ocito ka police bene pe anga bene pe wan loko mere loka leb acholi ki cik acholi kite ko ci wan amede kede ladit RDC an apwoyo matek in dong iwiny koko pa jo. Apwoyo, apwoyo, apwoyo woko. Apwoyo tutwal. An atamo ni cing dok tye oko malo do. Eh? Cing tye oko malo. Eh? Ci keno, kit ma winyo won kom owaco kwede, lok-ki onongo dong kicako oko. Ladit won kom, gin ma tin tye ka kelo lok eni-ni kit an aniang kwede, pi amoko mutimme lawor. Adada ni ladit won kom, na anen odiko an anongo lutela, lutela pa jo-ni. I kine obedo kancila paip ma megi, ma gubino gutito Pi amoko mutimme lawur ma gin neno ni pe otimme maber ki tyen lok i rwom nongo dong tye o ki lok ma tye acek i keno maber. Riyo tal onongo dong tye ma onongo miti tye ni kit riyo tal onongo dong otimme ni tye ka timme ni kong dong ki wot ki lok me riyo tal ni wa i agikki ne. Ci waniang ni lawur amoko obedo tye Ma lakoko ma en waco ni ngom enoni mege ni ocito ki police ci gi omako awobi ma kilwongo ni Okidi Albert gin ki min ode weng joni gitye kwene gitye i police ada won kom an nongo agoyo cim kit ma nongo aneno ni awaco ni apenyo DPC apenyo OC police apenyo OC CID district kikome Owacca nongo ni itye wol ci cuto gona ci wa i mego lok ma in itye ka penya iye ni an angeyo. Ci an awaco ni case ango ma ki moro i kom Okidi gin ki min ode. Owaco ni case ma kiketo i kom joni en aye ngo? I malicious damage. Gucito gubalo cam ma dong mego Franka opito i poto. Ci pien onongo wan watye ki meeting ma in itye ka chair-ri, Macalo lok me kwano dano, awaco ni wek kong dong an aciti atim attending meeting enoni ka ao i police cit bene anen ka ma bal otimme iye ni. Cucut ma wan pud otye i ot kenyo, kigo miya ripot ni watye ki jo ma gua ki i town council kany lok madok i lok kom ngo? Kom ngom ma kitye ka laro-ni. Bin kong inen lokke. Wek an abino botwu kuman dong twak. Dong kit ma naka nen an awaco kwede, pud abinwoyo en lok acel-lu, ni kadi bed i cwinywa cwer, kadi bed tye gin mo tye ma wawinyo ni tye malit, gin ma pire tek loyo wek lokki pe oballe, lokki obed mamit ca weng, en aye pe imak cik i cingi. Kuman ba, ka pe ikwanyo cik imak i cingi, lokki bedo mamit dok tum bene mapwot. Winy kit ma won kom owaco kwede. Ok? Ni pol kare ka itye ki lapini ma timo lim, wang ma ngo? Wang ma in bene iloyo. Kuman ka lutwone. Pwoyo tutwal mego RDC kacel ki won kom ki speaker ki vice lutela wa ma gitye ot. Aa malo me medo i kabedo acel. En ma gin okelo cwercwiny tutwal-li, en aye tyen lok ma kimako ki kidi iye-ni. En aye bal ma gin aye otimo ki i nge mako kidi. Okidi aye tye won poto lanywagi ca, dok ocito ka donone wek ocek epit ki litino, ma litino ma bene en tye ka gwoko agwoka pien bene gin yeto okidi ni lalor. Ento pud tye ka pito en litino ma olo to myero kukwo kwede-ni. Tye ka dono lanywagi nung, cito odoyo kudiko, odok gang, dok odok i tic me otyeno. Okidi tye ka dono lanywagi adoya, ma lanywagi nongo meko okidi. Muranga tye i kine. Gin aye ki i nge mako kidi gucito puro jami-nu. Obedo ma wan lubo ni jo tye ka ngado yen, macin tye ka ngur i dye poto kun wun wubicito neno. Amak ma Jon oketo i kom kidi obedo me burone wek pe ongol kunnu wek gin emedde ki tic. Tim ma wan waloko ni dyangi ocito puro kunnu, lawur dok gucito ki dyangi. Won kom abic ojuko ni tic obed pe kong kikur. Ci wan watye ka kuro, ento gin tye ka pur. Ka wan oo, gimakowa. Kitimo bal ci kiweyo ni wan. En ma an aloko i caa-ni ni, ngat ma onongo tye i poto ca, ma gin aye odoyo kudiko naka ki tyene ma en dong oo nongo cito onongo kimako joni. Pe angeyo kit dano ango ma kitwero waco ni tye ka dono cammi wek ociki ci dok ipur woko in ikomi. Wek awaca ni kiti ki ada ka kimito nongo gin ma kitamo ni omyero gukony dano. Wa i caa-ni macin tye ka ngur i dye poto kun gitye ka ngado yen. Yen man aye ibedo ka neno ki i chairman. Atye ka yelo wa dano i kabedo mapol ci ka kicako lokone wabedo ki ngec ni pe tum nino acel. Wayeo ni ka kiloko tin ci waye ni kidug diki dir cwinyi dugi. Ka dok pe otum ci waye ni dugu dok diki maca dir dok cwinyi dugi. Kumeno ba? Muni nongo in itye ka cito i right direction wek ni lub kokoni ma itye kwede ni icit ityek. So kit ma kicako kwede ni pe waolo ka nino mo kidok ni wadogo piny kiwinye kiwire iye kiwire iye naka tum. Lok me aryo, ka in itye ki koko, ci kokoni dong in ikok malongo dano owinyo kiringo kiringi ka konyi, bed ma iwore wek konyi obed yot. Pien lok bal lena wan otye ni tye jami mukene ma wan waneno calo titidi mada ento tye ki pen cik lok madit adada. Ci ka in pe iwore, in pud iringi i opic eni, adit konya. Ladit bene oye ni in ma diyo cwiny akonyi, calo kit ma kwede RDC tye ka yelle me konyowa ni. In dong myero ijalle iwiny wek ripot me konyi ma ladit oye me konyi ni en olub kit lub ki. Ento ka in dok ia ki bot ladit iwaco ni, Ah, ladit bene nen calo pe mito konya, ah, kong dok aring yub kwica, ah, kwica dok nen calo ngete pe mito konya, kong dok aring yub kwica. Ka dong ka dong kumono jo rweny te konya, wan dong ci olwenyo otumo kunnu, ci nongo wan orwenyo. Weko an atamo ni kite wun wuring i opic-ci, opic tye ka yelle me konyowu ni wuwiny lok me opic. Wabedo jo ma giwor, wabedo jo ma gibwonne wek gikonywu. Dano owinyo lokka? Wun aye lega ma amito miyone botwu. Pwoyowu me ye ni wukwany jo wutgi wumot ci wubin wu i opic ni, Ladit RIC wan obino, wan watye ki kok, konywa. Lok dong ka tye, pe dong bedo ki nyoro lok mapol ata, nge dok ogamo kwica, nge dok ogamo kwica. Lalokwu dong bedo ngat acel nyo jo aryo. Lok ka dong otore iye mapol, ngat romo lanyone. Ci nongo i agikkine wun wubed dok iwaco ni, Wukelo wan pe weco, wun wukelo pe ingeyo lok, nyo wukelo balowa lok. So myero wubit dog lokwu wek ngat a loko obed ngat ma doge atir, ma romo waco lok ada. Waket ada iye, wan ludini. Wan weng ludini ko, dini mapapat ko, waket ada iye ma ka iloko Rubanga ngeyo ni latin angec tye ka loko lok ada, gin adiye. Ento ka iketo goba iye, konyi bedo tek. Pien lok goba waco ni goba pe rii ba. Eh, in iwaco kany, ikobo iwaco kwica, ma dong iwo kwica nongo dong dog ocako rubbe, eh, nongo ada ocako tuco. Ci ka lok ada in itwero nwoyone, you be consistent. Naka o kanya ki konyi lim me agikki. An apwoyowu ba, apwoyo matek. Moko ni diko diko con, watye awinyo ne, diko diko con cawa aryo kikome omyero wan ngo wacit wa i cayi kunu. Kuman ba? Wek wacit wanen kanya kicoyo bene ni Okido ocito ka puto jami i poto pa Franka. Kuman ko? Pien kobedo statement tye kumeno ba? Ni Okido ocito ngo ka puto jami kwene i poto pa Franka. Wamito ni wan macalo lutela wacit ka mokone ka ce ada onyo pe ngo? Pe ada. Iwinyo wek? Gin eno ni ber ka wacito waneno wang ma dwodwong macalo lutela me district, won kom tye, an atye, RDC madit bene tye, DPC gitye, lutela wu i rwom me level me kono me sub county ki i level me ngo me district weng wan weng odiko con wabibedo tye kuman ba lutua dok ci alego ni ka wadok wunu gang wadoko wunu ma nongo cwinywa okwe. Lok i canga-ni wan watye ka nenone otum woko. Kuman ba, lok ma kombeddi tye iye kwija-ni, wan wabinene ki tyeko woko i yo mamwol. Iwinyo wai? Lega acel. Nongo walego ni ka twere, diki ma kicu neno, kiye okiri kubed tye bene en kikome to testify i nyimwu ke ma kimako iye-ni. Ayera pe. Apwoyo kwo. Lega wa tye ni in myero obed tye gin i tyene. Gin imito iye. Ci wek okonywu ki mok ma ada, wun bene wubineno wa kanya kanyo kanya kinange ki okiri iye ma kipwodo wa i dye poto ka en okiri. Kipwodo bene, Kipwodo bene, kipwodo okole mucito malo. Eh. I dye poto ka en okiri. Bedo macalo ni calo bedo cen calo pe. Tyen jo ma gingweco moo. Pien ka tye nongo tye ka purne dong me agikkine nongo oloko wiye odok ki kumalo dong kikwanyo en ki kunu ma en nongo oo war pa police ka kwak ocwe ci ber mada nongo kikwanyo en dok kidugo en dok odok nga ka ma en opur ni calo doyo wala woo maca ci dong kor tyen dano dong onywene ki dong mapol. Kanya kidugo en. Kit an acel aneno kwede, gini pe kiputo ki lain gitye-ni, kicito mere naka i dye poto. Anga ma dong ocito orwako kidi i polic? Nga ma oo i kinwu-ni? Ci omine tye kunnu? Kipenyo ni kigoye nyo pe kigoye. Kun wa inongo dano tye i poto nyo tye en kene? Latin aye odugo ya wek kigoyo bene. Wagiko kakany ko, oye wek watyeko lok mukene ni weng diko diko. An abicito bene kombeddi i police ki bene wabineno ni diko diko en obiloko ni nongo en bene tye. Iwinyo wa? Lok ka dong icako riye kare onongo dong pe mitte tutwal ni wadony i yo ma kuman. Kuman ba? Ka onongo loko mo onongo tye bene, onongo ber mada ni kong ngo? Kong kiring, kiduk bot jo atye ariyo tal-li. Ki wek aa, gin mo dok pe tye ka timme maber. Kuman ko? Ka wek nongo kinen kit ma nongo kaka ma myero lok ocung iye. Kuman ba lucwal? An apwoyowu ba. An dong alego ni ka dong tye ka doki, gin ma wumako-ni dong odol loko. Iwinyo wek? Dong odol loko ku.